Wabarakatuhu. Ken asó? Alhamdulillah, añí así. Te acá gorí onora gom asó. Hás gorí aijja ekkán añár moto beci beci important, zoruri hotá házir óiye, ze hotá naki añár moto beci beci estemal óibo. Tóile ehón Facebookot, YouTubeot, TikTokot, Instagramot honó uggwá appor maze goli no farir. Kiyólla buli hoilé cúdu ekkán video aiyé de, ze video naki morotfua uggwá loi ar maiyafua uggwá loi ore sóbi goijjé de, somudor soror maze. Foreign fua loi ar uggwá maiyafua loi ore sóbi goijjé de, enán golot de cúde. Te social mediar maze enán beca beci viral óiye. Te enán viral ónor moksud ki? Enán kiyólla viral óiye de? Te acá gorí onora zani no faro. Te aijja bilkúl sita no goijjó. Aijja añí onorare zanai dim. Foila first se eto ekkán video di, ze video gán naki onora cúndor gorí saiyó, sai baade abar hotukkún amol goijjó. Acá gorí video gán sai faijjó. Sai baade yala onora buzi faijjó de, hongilla gorí ore ken goijjé de. Iba bole itara halato baile ar halato moille ore duniya Koksbazar berate giyé. Bik Sorma berate giyé de ek oktot maze ere fuaijja fuain giyé itar fuañti. Fuaijja fuain cótani gorí sóbi gán mari ore Facebook or maze, otóba YouTube or maze, bibinno app ókkol maze upload gorí diye. Upload gorí donor fore, tarfore ki óiye? Fuaijja fuain de, iyan aga gura bair ói giyé. E fuain ine beca beci gorí maf saá de. E fuain ine beca beci maf saá de. Tuáñra meherbani gorí ore añár video gán lamai félo. Ar zibá naki maiyafua asé, maiyafua bái ki hoór, iyattú cúndor gorí fúniso. Maiyafua bái hoór de, añára, añí uggwá juan, añí uggwá maiyafua, añí dhoóñr boro tó óiyi. Kintu añár ekkán somman asé, tuáñra Allar waste video gán lamai félo social mediattún. Fottí uggwá bái inde tuli félaiyo. Acá gorí video gán lamai félaiba. Tóile añára video gán lamai félai. Añára video gán enne loiyóre, añára Rohingya maiyafuaindor beca beci bonnai ór. Ar foreign fuain ókkolore bonnai ór. Añár hala cóo, toi social mediattún video gán lamai félai, añára beca beci kucíc gorí. Like, follower, view, inde hono has no de. Ine añára thiañ no de. Ine añárare kessú no gore. Kintu hotá hotá yián zibon moron taza goi. Onora ere sóbi fua óttu beca beci córom lager bole. Ar maiyafua óttu beca, maiyafua óttu beca beci izzot dorkar. TikTok or maze sári di. Acá gorí social mediattún video gán lamaiba. Hás gorí ore e video gán saiyóre ar fuar baf mai, ar maiyafuar baf mai beca beci hañda hañda gorí. Zibá naki maiyafua asé, maiyafua baf bole operation goijjé. Toi yiánolla bole maiyafua beca beci hañder. Mane añár izzot zargói, añár somman zargói buli hoiyóre. Mor adijja báiyain ókkol ar Rohingya báiyain ókkol. Házar ere añára Rohingya zati. Házar ere añára Rohingya. Añára Allar waste social mediattún e video gán lamai félaibolla kucíc gorí. Añí zani tuáñra no lamaiba, like, follower olla. Like, follower tuáñra ekkán 5 tikka der de no. Ar ekkán 5 tikka fowar diyo no. Tuáñra social mediattún e maiyafuar kiyólla tor cekayet goríbolla kucíc goródde. Beca beci báiyainde mato de házar. Social mediattún video gán lamai félaibolla buli hoiyóre. Te añí yó matir, Allar waste añár hotá gán fúniyóre, tuáñra social mediattún video gán lamai félo. Añára Rohingyar bonnai ódde. Acá gorír e video buzi faijjó. Toi social mediattún toratori lamai félaibolla kucíc goijjó. Dorhar foille like inin aró oinno kinottú faiba. Beci beci video tuliyó like kamaiyó. Toi video gán lamai félo. Acá gorír video gán buzi faijjó. Ar zodi onor gura bái battú zodi hono búl tul fai dile maf gorí dibolla kucíc goijjó. Assalamu alaikum.